we saw the way Charlotte was looking at Fa behind the camera. You know, I hate to do this. I really do. I hate to do this. This is them sharing a room together, and this is how she's looking at Fa. Now, you're telling me that they looked at each other like this, and we saw Fa do the same thing. You're trying to tell me that they were looking at each other like this in these hotel rooms through 77 provinces. Charlotte said Fa never did anything. She said nothing inappropriate happened in the USA. The reason why I wanted to react to this video is because, you know, you can really tell a lot about a person by the way they drive. Not only can you tell a lot about a person by the way they drive, but you can also tell a lot about their relationship with their front seat passenger by the way they drive. And what I mean by that is, have you ever, when you was a kid, like, I'm gonna say it like this. I could tell when I was younger that my older brother was messing with somebody based on the way he interacted with the chick when she sat in the front seat with him. Like, that's how I always knew, like, what the nature of that relationship was. Even if he was like, nah, this is my friend, or this is so-and-so, or whoever, like, I could always be like, oh, he's smashing. Like, I just knew it, you know what I'm saying? And so I saw some clips from this interview, which is like 30 minutes long. I saw some clips from it, and I was like, bro, they doing some stuff that, like, y'all know how couples act or interact when they drive, right? I want y'all to just pay attention to, like, yeah, you can listen to the interview. I don't think the interview, in my opinion, the interview was cool, but I really watched it just for the sake of watching their behavior as they were driving around town. Because, like I said, watching them drive around town and interact in the front seat of the car, in the front seats of the car, was very interesting, to say the least. So I'm not going to hold this up because this is a pretty long interview. I'm going to just go ahead and get straight to it. But without further ado, Englot at If the World Doesn't Have GPS with the English subtitles. Let's get straight to the video. ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS แขกรับเชิญวันนี้ก่อนจะขึ้นรถบริจาคลงศพก่อนดีกว่าสาธุขอให้รอดปลอดภัยคนหนึ่งขับรถไม่เป็นเลยอีกคนหนึ่งเพิ่งประสบอุบัติเหตุไหว้ไว้หน่อยก็ดีเดี๋ยวไปเจอกับเขาดีกว่ายังไม่ค่อยสบายใจขึ้นเท่าไหร่ He said I really am not. นัดกันที่ He said one just got into an accident. Wait, hold on. He said one just got into an accident. He praying he gonna be safe. Charlotte the one driving. ปลอดภัย He praying he gonna be safe. คนหนึ่งขับรถ One person can't drive at all, that's fine. And another one just had an accident. Don't do it. Don't do it. He said Fa can't drive at all, and Charlotte just got into an accident. He said, man, I'm praying this shit go good. He said, but I don't know. ไปไว้หน่อยก็ดี My man said, I am not okay. ยังไม่ค่อยสบายใจขึ้นเท่าไหร่ He said, I'm really not at ease. นัดกันที่วัดหัวลำโพงเลยคือทีมงานอ่ะเขาเล่าประวัติพวกหนูสองคน Tell me the history. คิดว่าเราทำบุญก่อนดีกว่าขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเลยครับอิงลอด They don't even say their names individually ชาลอ anymore. ดก่อนอื่นขอบคุณมาก อิงลอด คืออิงฟ้าเนี่ยถูกต้องที่ไม่ขับรถเลย จริงๆหนูก็ขับได้แต่ว่า See, I know she can drive. Look, me same. She can drive, but she says she's unsure yet. But she been in Bangkok for like a year. Like, how long does it take to be sure? And you ain't gonna really get sure till you get out there and start driving. I like to drive. I really do. I like to drive, but I also don't mind being a passenger. Like, I'm always cool just riding. Front seat, back seat, I don't care. I just like riding. อยู่พอเป็นได้ถ้าเป็นแบบต่างจังหวัดแต่เป็นในกรุงเทพก็จะมีแบบ ปัจจุบันมันโล่งชาลอตลูก จ๋า ก่อนหน้านี้หนูคิดว่าจะเห็นแจ้งทีมงานว่าจะขับรถตัวเอง แต่ว่ามันไม่อยู่ใช่ไหมลูก ใช่ มัน ค่ะ ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรใช่ไหม เฉียดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย Just a little แต่ bit. ปีหนึ่งค่ะ อ้าววันนี้ก็สบายสิแล้วจะให้พี่มาทำบุญทำไมอ่ะ
ใช่ไหม หนูไม่เคยขับในกรุงเทพแบบไม่เปิด GPS เลย She พี่ said เผื I've อก never นี่หนู drive กลัวมากเลยเนี่ย เป็นเด็กที่มาจาก So the point is they turn the GPS off. Right, because it's called If the World Doesn't Have GPS. Y'all, Lord have mercy. We have gotten so used to shit like that because I was thinking about that the other day. Like, I love going for joy rides, but I started thinking about this. I said, man, going for joy rides hits different nowadays because we have GPS. You couldn't really go. That's why everybody was going missing in the 80s and the 90s because we had a damn GPS. โอ้โหแต่ว่าอิงฟ้าอยู่นานแล้วนี่ แต่ต่อปีได้ แสดงว่าช่ำชองเส้นทางแหละ สบายใจแล้วงั้นละ ฮะ หนูว่าพูดเลยนะว่าให้หนูทำงานอะไรได้หมดเลย ได้หมดเลยยกเว้น น้ำลุยไฟยกเว้นเรื่องเส้นทางการขับรถที่เถื่อนคือหนูเป็นคนที่จำเส้นทางอะไรเงี้ยไม่ได้เลย เลยอ่ะ เลย พอมีทางไหน See, that sounds like me. I can't remember. I'm not very good with street names, but I can remember I remember landmarks. Like that's how I normally can remember how to get. I can remember the route and the landmarks, but I can't necessarily remember street names. I never care to look. บ้านหรือเลี้ยวเข้าที่พักอะไรเงี้ยจำได้ แต่ถ้าแบบเลยอะไรอย่าง เดี๋ยวนะคำว่าเลี้ยวเข้าบ้านหรือเลี้ยวเข้าที่พักมันคือแค่ข้างหน้าเลยเนี่ยใช่ไหมตลอดมาอยู่ได้กี่ปีแล้ว หนูเพิ่งมาอยู่ตอนกุมภาพันธ์ค่ะไม่กี่เดือนเองยังไม่ถึงปีเลย หลักเดือนเลย ไม่แต่ว่าถ้าเป็นเส้นทางที่หนูขับ Damn, when was this filmed, y'all? Does it say? It says it was put up 7 months ago, but I don't know if that's when it was actually filmed. Does anybody know when this was filmed? คอนโดไปเซ็นทรัลไปห้วยขวางเนี่ยพอจะรู้บ้าง มีคำว่าห้วยขวาง 'Cause this seems like it's วัน relatively นี้ early ไหน on ๆคู่ last นี้ year. มาแล้วอยากจะให้แบบได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน Or at least summertime, แล้ว right? หนูไม่กล้าอธิษฐานแล้วว่าให้เจอคนดีๆด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้หายกันหมด กับการขอพรสายมูครบจบในรูทเดียววันนี้ 3 สถานที่ที่จะต้องไป 1 เลยเหรอคะ So they gotta go to three different เอา places. หนึ่งให้จากตรงนี้ออกไปข้างนอกให้พ้นตรงนี้ก่อนน่าจะดีกว่า ที่แรกเป็นเจ้าพ่อ The first place is The Godfather for matter of luckiness, but it's simple as when you buy a lottery. การเสี่ยงโชคพูดง่ายซื้อหวยเป็นคนเล่น So they gotta go get a lottery? Yeah, and they both play lottery. They both was like, hell yeah. ที่นี่จะอยู่ที่สอนอพระพลาชัย It's located at the police ศาลเนี่ยจะ station. อยู่บนสอนอ So they gotta get to the police อันนี้ต้อง station. รู้จัก So the point is they gotta get to the destination in order to get to, do whatever they want to, I guess whatever the mission is at the I don't know, child. This one's at the police station, but they got to do it without using GPS, so that's why they're looking for the road signs ต right รี now. มูรติพระสัทธาศิวะลานเซ็นทรัลเวิลด์พาได้ไหมและที่ที่ 3 ครับ And ข the อพร third เรื่อง place, การงาน they gotta go กับ to เท Central World. วา That's the ลัย second place. And พระ third พิ place. ฆเนศ ห้วยขวาง อันเนี้ย อันนี้หนู ประ รู้ จ 1 ก็คือห้ามใช้ GPS นั่นเอง ห้ามฝ่าฝืนกฎจราจร Forbidden to violate ห้ามขึ้นทาง traffic. ด่วนห้ามโกง ำห้ามขับเร็วไหม อันเนี้ย เพราะนี่ขับนี่คือหนูต้องโหนรถเมล์ She said this one I bet. She said, can you wait? ขับเร็วไหม She said, did it forbid to drive fast? เพราะนี่ She said this one I back myself because if she's นี่คือ driving. หนูต้องโหนรถ I gotta hold on like what the fuck? Yeah, Charlotte be having fire up in that mug, fearing for her life, dog. I love it. I love it. พี่เป็นคนขี้กลัวนะลูกถ้าพี่จะกรีดการ์ดบ้างก็อยากถือสากัน He said if I'm screaming out, mommy, it's gonna be in the back. Wow. ไม่นับแวะนะ 45 นาที จริงๆ ทีมงานให้พวกหนูไปเลย 2 ชั่วโมง แววตาเมื่อกี้หันมองมาดูหนูไม่เชื่อเลยนะว่ามัน 45 นาที So it should take them 45 minutes to hit all 3 spots, but they get 2 hours. จับเวลาลูก หนูไปหนึ่งก่อนเพราะหนูไม่รู้หนึ่ง หนูจะไปที่ที่ไม่รู้ก่อน ใช่ ค่ะ เปิดกระจก So they going to the police station ทาง first. ได้จอดทางทางนี่เป็นวิธีการที่ พับถึง You can stop and ask for directions. พับพลา สอนอพับพาชั พั ย บพลาชัย อยากรู้แค่ว่ามันไกลจากตรงนี้ไหม ถ้าถามพี่นะ ความคุ้นพี่ที่พี่คุ้นพระพาชัยนะ ไม่ไกล ไม่ไกลอ่ะ อันนั้นไม่ไกลหนูว่าคนจะไม่รู้จัก หรือว่าเราจะถามปักทาง ถ้าเป็นสายหวยอ่ะต้องรู้แน่ๆเลย อันนี้จริง วัดดวงไหม She said if it's about the lottery, she said they gonna know for sure. กับดวงเข้าไปกับดวง เอาแล้วครับ ออกรถแล้วนะ Alright, so they pulling out now. เราออกจากวัดหัวลำโพง2 โมง 40 นาทีครับ โดยที่หวังว่าจะถามนะครับ They stopping to ask. I would ask for พี่ directions, คะส bro. อนอพับพาไปทางไหนรู้ไหม พระ คะ พาชัย พับพาชัย ยังไม่พูดไม่ชื่อไม่ถูก ฝั่งนู้นเหรอคะ อ๋อ ฝั่งนู้น My man said over there. What kind of directions was อยู่ that? ฝั่งนู้นนะฮะ Right, see, okay, even he called it out. He said over there. What I'm supposed to do with that?
What am I supposed to do with that? Like, stop playing with me. Stop playing with me. โทษนะคะ Over there. รู้ Excuse จั me, ก auntie. ส Do น you know where the พญา police ไท station ไหม is? คะ My man said over there. เฮ้ย เส้นนี้ใช่ไหม เยาว คะ ราชเลยหัวลำโพงไปหน่อย ตรงไปตลอด โอเค ตรงไปอย่างเดียวโอเคครับ ข เอา บ ละตรง คุณ ไปอย่าง ค่ะ เดียว So they saying it just keep. She said just keep straight. แล้วไปเป็นไหมเยาวราช ไม่ไปไม่เป็น ไม่ไปด้วยไม่เป็นด้วยไม่เป็นเหรอ ไม่เป็น เคยเดิน อยากกินมะพร้าวอ่ะ เดี๋ยวเอาไม่เป็นเหรอ ไม่เป็น เคยเดิน อยากกินมะพร้าวอ่ะ Don't get it twisted. I didn't forget why I turned this video on. There was absolutely no reason for her to grab Fa's hand in this moment. Prove me wrong. What was the reason? Cardi B voice. What was the reason? What was the reason? There was no reason for her to grab ไม่ไป Fa. ด้วยไม่เป็นด้วย Not one. ไม่เป็นเหรอ Not one. เคยเดิน อยากกินมะพร้าว She just had to touch เรา her. เอาเราไปพระพาชัย She just wanted to touch her. ที่หลักหรือยังไง The crush was and is real. There was no reason. Not a one. No reason. คือเป็นคนคู่นี้ชอบกินมะพร้าวกันหรือไง This couple would like to eat coconut. That's what he just said. เดี๋ยวพี่ร้องให้ฟัง ร้องได้ไหม ใจจ้า She said I'm gonna sing to you and listen. นี่อะไรหนูว่า Bro, was she singing about a chicken? หัวลำโพง Why did the chicken ล pop? งไปแล้วมัน They said go straight. พี่เชื่อว่าเราไปกันได้ อะไรที่ทำให้ยิงฟ้าเชื่อ เซนตอนนี้หนูสื่อไปถึงที่ศาลแล้วนะ She told us her third eye, bro. ขอให้เราถูกหวยงวด ศาลแล้วนะบอกว่าช่วยนำทางหน่อยที ถ้าเราไปถูกขอให้เราถูก ที่ศาลแล้วนะบอกว่าช่วยนำทางหน่อยที Once again, why is her hand in her lap? There's no reason. Look, no. She could just be a very touchy feely friend, and I get that, but I just maybe I need to go back and watch more videos of like her with Ma and Heidi, because I know that her and Heidi had some moments where they were spicing stuff up, but they were normally doing that on purpose for the camera. You know what I'm saying? Like, and I know that they know they're on camera right here, but this is more of like a relaxed environment. This is one of those situations where they definitely forget that the camera is there. You know what I'm saying? Like, you can definitely forget that the camera is there. And it just seems like so many of Charlotte's natural mannerisms when she's driving, and that's how you Fa's the passenger princess. There's so many natural mannerisms that you're gonna see throughout this video that Charlotte does that just lets you know that one, they be riding around more than we think that they do. You know what I'm saying? Don't get it twisted. I know what Charlotte said in the interview. I'm gonna get to that, or in the live yesterday. I'm gonna get to that. But all I know is riding around more than we think, and on top of that, like they just have, like I said, natural like couple mannerisms when they're in the car. เราไปถูกขอให้เราถูกหวยงวดหน้า It's like their behavior is very หนูให้ much. ถูกนะงวดเนี้ย หนู We ให้ go เอง together. ใช่หนูให้แฟนคลับ This is only my opinion. โอ้ยถ้างั้นสถานที่แรกนี่เหมาะกับหนูมากแล้วล่ะเขาเป็นคนคิดค้นระบบหวยคนแรกในไทยอ่ะ อ๋อ จนเขาเสียไปเนี่ยคนเคารพนับถือเขาตั้งศาลให้นะคิดดู ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ Are they นะ talking about the dude that invented the lottery in Thailand? นี่อ่านอะไรอยู่ชาลอตระหว่างที่พี่คุยกันอยู่นี่คือคุณทำอะไรลูกฮะคุณทำอะไร ใช่ค่ะ Wait, what? What you say? He said, "What are you reading about, Charlotte? While Pete talking, what are you doing?" He's like, "Bro, what you doing? What you paying attention คุณ to?" ทำอะไร ใช่ค่ะ เนี่ยถ้าตรงไปรู้ก็คือจะเป็นเยาวราช ใช่ใช่ใช่อันนี้ใช่ เซ็น ถูก หนู ต้อง เป็นแรง แต่พระพาชัยอยู่ไหนนี่ดิ เราแวะกินพ่อปลาก่อนไหม ก็ไม่ติดครับ ถ้ามีสาร นี่ไงสอนอนี่ไง นี่ไงสอนอนี่ไง นี่ไงแล้วแต่มันพระพาชัย2ไงอ่ะอย่างน้อยเราไปถามพระพาชัย2ก็ได้พี่ว่านะ เฮ้ยอย่าเบียดดิเฮ้ย ไม่ใครเบียดไม่เป็นไรเบียดไปเดี๋ยวกดเขาใจเย็นลูกอันนี้ก็ขึ้น Look, Fa's that girlfriend. Is Fa that passenger seat, that side seat driver, the one that be ready to pop off if somebody try to cut you off? I like that. I like that energy, Fa. Fa was like, what? ใจเย็นลูกอันนี้ก็ขึ้น Fa was like, what? Don't get me นี่ started. นี่คือเราโหดอย่างเงี้ยเหรอ เราอ่ะจะไปพระพา1ใช่ไหมคะ พระพา1ใช่ ถ้า2มันอยู่แถวนี้หนูว่า1มันจะอยู่แถวนี้ อันนี้เซนอีกแล้ว ใช่มันหนูทำกูมาเมื่อกี้นี้ She don't ask my child goes. ปัญหาแดง พี่คุยกับแดง That's the. That's นี่ยังจำเป็นอยู่ไหม she เนี่ย doing this shit. That's what child ตัว goes. ก่อน แล้ว ข้าง มึ ห ง น้า เย็น ตรง เชี ไม่ ย ได้ บเล แล้ว ยอ่ะ มุดเป็นอยู่ไหมเนี่ย หายแล้ว ไอตอนนี้ ปัญหาแดง พี่คุยกับแดง เลี้ยวหรือตรง เอาชิบหายแล้ว You see Charlotte. You see Charlotte. Tapping the lap.
Fa grabs her hand. นี่ยังจำเป็นอยู่ไหมเนี่ย หายแล้ว They hold hands, literally. โอ้โหแล้วมัน Literally. เลยอะ Did you see the squeeze? Did you see the squeeze before Fa let it go? Did you see the squeeze before Fa let her go? ยังจำเป็นอยู่ไหม Look, watch. ตรงไปก่อน Watch Fa. ข้างหน้าเราตรงไม่ได้แล้ว A lot of unnecessary touching going on in this video. A lot of unnecessary touching going on in this ทำไม video. ตื่นเต้นเหรอลูก แอร์มันเข้ามา Why are you nervous? Yeah, the aircon just came on. They literally up there playing handsies, like footsies with นี่เหมือน handsies. แดง And then, like, นี่ยังจำเป็นอยู่ไหมเนี่ย หายแล้ว there was no reason for them to touch. โอ้โหแล้วมันเย็นเฉียบเลยอะ He said, oh, your hand is cold. แอร์ Right. เข้ามา อ๋อเฮ้ยนี่ไง1-2 Uh-huh. Charlotte Fa was like, oh, your hand is ทาง cold. ไหนคะ ขวาลูกกูช่วยดูแล้ว ขอบคุณที่มีพี่เผือกนั่งอยู่ในรถ Thank you for having a brother in the car. รู้สึกว่าต้องช่วยแล้ว พี่เผือกเคยไมเกรนขึ้นไหมคะ พี่ว่าจะขึ้นวันนี้นี่แหละ He's like, riding in the car with มันเป็น you. วงเวียนลูก Finna have a migraine. นี่ไงนี่ไงเขาพาฉัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย Child, is she allowed to turn down that way? มั่วๆมาจนมันจะถึงแล้วอ่ะ 45 นาทีเอาพวกหนูไม่อยู่แล้วหนูพูดแค่นี้ งั้นเอา She said 45 minutes. I know that's right. ป๋าว่าไงป๋าลุยไปอ่ะ เผื่อไปที่สอง อันนั้นไงสารข้างบน ไม่ เฮ้ย ใช่ มีสิทธิ์นะ มันไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้ มัน ไหม ช่างสังเกตตา อันนี้จะดูเป็นสารจีน ศาลเจ้าพ่อปู่ยี่กอ Did they find it? แม่นแล้ว จีนแหละ นี่นี่ ป้ายนี่ไงนี่ป้ายอะไรศาล ขวา เดี๋ยวดูรถก่อนแล้วค่อยดูป้ายดีกว่าพี่กลัว จะไม่ถึงนะเดี๋ยวจะสอยป้ายเอา อะไรเยอะเปล่า Bro, Fa really be. Poor Fa, bro. She really be in there fighting for her life with Charlotte. And Charlotte's laughing, dog. พี่กลัว จะไม่ถึงนะเดี๋ยวจะสอย Bro, ป้ายเอา that's อะไรเยอะเปล่าม อไซค์หนูยืนแตกเลย look at you see how she was grabbing Charlotte. Daddy screaming. Right? He said, not daddy. Yo, who's the dude in the back? He's hilarious. He said, not daddy screaming. It's giving mommy. It's giving mommy. Not daddy screaming. Look. If I was like, stop playing with me. หรือจริงๆนะถ้าเราประสบอุบัติเหตุอะสอนอจะมาหาเราเลยเดี๋ยวเขาจะพา Get into a car accident on the way to the police station. There it goes. ความมาใช้เนี่ยเฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ย เอาดีๆ ไม่ธรรมดาละ วันนี้ถูกหวยแน่ พอแล้วลูก ๆ ก่อนลงรถ โอ้ยจริงแม่นมากเลยคิวอ่ะทำไมหนูเก่งกาจขนาดนี้ ก่อนลงไปนะคะเชื่อว่าคนเยอะแน่นอน โดยเฉพาะแฟนคลับแล้วก็ต้องขอเติมความหอมกันหน่อยกับน้ำหอม She said we gotta add a little fragrance. Look, Stay stay selling. Madam Finn, look, stay selling. That's so sexy. Sexy ก me. ลิ่นที่ฟ้าถือ Stay นะคะ selling, สี bruh. พวกนี้ก็คือเซ็กซี่มีค่ะเขาเป็นกลิ่นที่ออกแนวฟูสตี้นะคะฟอโรมัน One thing they gonna do is push these แปล products. ว่าอะไรนะฟรุตอะไรนะ ฟูสตี้คือผลไม้ ฟรุตตี้ผลไม้ฟลอรัล ก็คือดอกไม้นะคะ แปลว่าอะไรนะฟรุตอะไรนะ ฟูสตี้คือผลไม้ ฟรุตตี้ผลไม้ฟลอรัล ก็คือดอกไม้นั่นแหละ I was just looking at Charlotte. Look at her. มัสกี้ก็คือลิง ไม่ใช่นะ มังกี้ ก็มีความชวนฝันทำให้รู้สึกแบบสดชื่นอยู่ที่ป่าอะไรอย่างนี้ เขาเคยชวนเราฝันไหมฝันถึงพี่นะ ไม่เคยชวนแต่มานอน โอ้ยิ่งกว่าฝันเลยนะยิ่งกว่าฝัน น่าจะเคยนอนแล้วมีความชวนฝัน It has a dream make me feel refreshed. ทำให้รู้สึกแบบสดชื่นอยู่ที่ป่าอะไรอย่างนี้ เขาเคยชวน My เราฝั man น said, did she ever invite you to dream? He's asking Charlotte, did Fa ever invite her to dream? แม็กฝันถึงพี่นะ ไม่เคยชวน Dream of her like this. And Charlotte saying never, only invited me to sleep. นอน โอ้ยิ่งกว่าฝันเลยนะยิ่ง And then Fa said, wait, he says, oh, it's more than a dream. And Fa said, had been sleep together. ยิ่งกว่าฝัน น่าจะเคยนอนเราเคยนอนด้วยกัน จริงไหม And Charlotte says, we ever sleep together. And then they both blush. เป็น อ๋อมัน รู ก็ เม ต้อง ท เข้า นี่ แค ค่ะ มป์เข้าอะไรมันก็ต้องอยู่ด้วย So carry the one, minus 14.
I just okay. Like here's my question, right? And this is I'm not trying to get off topic because I know this video is already dumb long. This part right here, like this is gonna be stupid to cut. But like when we see videos of Charlotte in her pajamas in the same bed as Fa, like the Ghost and Royette type shit. What was that song, Club? I don't know. I can't remember. Y'all know which ones I'm talking about when they was wearing the Care Bear pajamas and P Sun was messing with them, pretending to be a ghost on the door. We saw the way Charlotte looked at Fa then as they shared a bed. We saw the way Charlotte was looking at Fa behind the camera. You know, I hate to do this. I really do. I hate to do this. This is them sharing a room together. And this is how she's looking at Fa. Now, you're telling me that they looked at each other like this. And we saw Fa do the same thing. You're trying to tell me that they were looking at each other like this. In these hotel rooms. Through 77 provinces. Charlotte said Fa never did anything. She said nothing inappropriate happened in the USA. Okay. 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 Who am I? Who am I to deny what she is saying? I mean, this is a completely rational and normal way to look at someone who you do not plan on or intend to have intercourse of some sort with. I just like okay. All right. Okay. No, that's fine. That's fine. That is perfectly fine, I guess. Nothing inappropriate, bro. Nothing. Let me explain something. And this is only my opinion. Hopefully, I'm talking to y'all. Hopefully, this is a safe environment. If it's consensual, it's not inappropriate, and that's all I'm saying. Like, there is so much after, and I'm talking about after a year. This is like after a year, y'all. There is still so much. You know what? Actually, no, this might actually prove Charlotte's point. Maybe they haven't done anything. Because after a year, there is so much sexual tension between them. They have the type of sexual tension that only comes from two types of situations. One, you spent the last year doing basic foreplay and never really being able to go all the way. So now you're both just like completely hard up for each other. Or two, you have gone all the way. You know what that thing hit for, and you can't wait to hit it again. Those are the only two scenarios that explain the amount of sexual tension that is oozing out of this picture. What is Charlotte looking at, and why is she looking at that woman like that? Like, they admire one another for sure. Yup, you're right. That is pure admiration. Everyone that I admire, that's how I look at them. I do. I look at them. I look at everyone I admire just like this. When I admire someone, I look at them just like that. Yup. That's a hell of an admiration. That is a hell of an admiration there. Yeah. Yup. Look at everybody I admire the same way. He said that's making me ship them so far. Yeah, it's hard not to. ที่แบบว่า fruity floral ก็คือแบบผลไม้หวานๆดอกไม้อะไรอย่างงี้มีความหวานซ่อนเปรี้ยวเหมาะกับคนที่แบบน่ารักเซ็กซี่ขี้เล่นก็คือเหมาะกับหนูเลยคือเป็นกลิ่นที่แบบเปรียบเปรย cute, sexy, and playful. อันนี้จะหวานๆหน่อยอันนี้จะแบบว่าแนวแบบแดดดีกว่าใช่ไหม That was a little bit of sweet, more like daddy's type. The fact that he keep calling her daddy is cracking me up. โลชั่นที่มีกลิ่นตามอันนี้เลยก็คือมีทั้งน้ำหอมแล้วก็มีทั้งโลชั่นเลยเป็นน้ำหอมที่ใช้ Bro, I still stand by my theory. After Madame Finn kissed Charlotte on the mouth, old girl was gone, bruh. Old girl was gone. Look, I ain't saying nothing. I'm just saying. After she kissed Charlotte on the mouth, old girl was gone.
Y'all think that was Nawat decision or Faz? Y'all said Faz and I said you could give her flowers, bitch. Not put your tongue in her mouth. I didn't say you could do that. I didn't say you could do that. And that wasn't even like a mother-daughter kiss. Like she full on like grabbed Charlotte's cheeks and pressed their lips together like mwah. Like, and Fa was standing right there, and Fa kind of had this look on her face like, yeah. I'm just saying, because Fa's contract ended immediately. Charlotte's, I think, kept going or is still ongoing, but I don't think she's been booked for anything. I don't know. But I know Fa's contract ended immediately. Did I get that right, or am I lying? Is that wrong? Did I make that up? เปลือกนิดเดียวคือติดทนแล้วก็แบบ My man back there spraying that shit on him. I know that's right. So be so sexy, sir. พี่เลือกซื้อสีใดสีหนึ่งป่ะหรือว่าไง คือจริงๆเนี่ยเขาเป็นเซตคู่กันค่ะระหว่างน้ำหอมกับโลชั่นเป็นเซตคู่เราจะไม่แยกจากกัน หมายถึ แนะ ง น น้ำหอมต้องไปมองน้ำหอมสิคือเวลาพูด Fa texting boss when she needs to go. ำเราจะไม่ Right, ให้ใช้ right. แบบเป็นคู่ไปเลยเซตนี้ก็คือ She was doing too much. สองมากแค่ 1,590 บาทเอง คือหมดนี่เลยเหรอ ใช่เนี่ย โลชั่นด้วยเหรอ เนี่ยโลชั่นใช้คู่กันซึ่งถ้าอยากจะสั่งซื้อก็ง่ายมากค่ะพี่เผือกก็แอดไลน์ฟิน1 คน Bro, they selling the hell out this lotion and perfume set for her though. I know she gonna miss them, especially Charlotte, because Charlotte is everybody's #1 seller. ต้องการไปว่า Anna was even talking about ได้ that. ฉายาเป็นเผือกตัว They said she sold, Charlotte yesterday. They said she sold 100 boxes in 46 seconds, มี bro. ขายกาแฟลูกไหว้ด้วยกาแฟเหรอ ใช่ค่ะ ไหว้คู่กันไหมล่ะ ไว้ด้วยกันใช่ เขาบอกว่าถ้าไหว้แบบของไหว้ร่วมกันจะได้เจอ Or กัน 100 baskets or something. I don't know อยาก what เจ they. อไหมอีกหลอด You know, Fa love her. Wait, what? ไว้ด้วยกันใช่ ไหว้ด้วยกาแฟเหรอ Can't respect the ไหว้ coffee. คู่กันไหมล่ะ Can't respect is a pair. Can't บอกว่า respect to one ถ้าไหว้ another. แบบของ Them said if they do pray and pay respect together. ไหว้ร่วมกันจะได้เจอกัน They pray together. Look, a couple that prays together stays together. A couple that prays together stays together. Glory be to the Lord. Glory be. Hallelujah. อยากเจอไหม Look, glory อีกหลอด be. ชาติไป Englot for every next life. Is that what she said? อีกหลอด Nah. You know, it would be. Can I get on my soapbox real quick? I'm not even gonna wait for y'all to answer. It would, bro. I actually appreciate. I appreciate the contrast of the Freen Becky ship versus the Englot ship, and what I mean by that is. Everybody loves the love story where two people meet, they fall so deeply in love that they never raise their voices or voice discontent with each other. They're just completely in love all the time, never not in love, always understanding, always considerate, always there, always spending time, just growing and building and flourishing and nurturing and nourishing each other in a loving way. Like we all love that story and we appreciate that story. But that story is not as prevalent or relatable as the story that goes, two people meet, two people instantly have amazing chemistry. Then they find themselves in a situation where they have to work together. They have to compete together. So they have to put a situation comes up, I'm not even gonna get that specific. A circumstance comes up and they realize that their timing is off, but their connection isn't. Their connection is still very much on, but their timing is off. So even though their timing is off, they're forced to spend time together in a very, very close and an intimate environment. And as they're doing that, they're trying to build a working relationship and a friendship while also trying to keep that other shit at bay, even though it's like always the elephant in the room with them. And then
they try and then it fails and then this doesn't work out and then here's a new person and here's a new person and here's a rumor and here's miscommunication and here's distance and here's, oh my God, what's going on? It's the professional and the personal and this is why I can't do this and it's no chance. And then it's like, I already tried and how would you know? And if whatever's meant to be will be. And then it's like, bruh, now we got a show that we got a film that is a representation of our lives. I say all that to say, we tried. Then we go to the US. We act like girlfriends for like 6 out of a 11-day trip, 6 days out of an 11-day trip. The last 5 days, once again, we find ourselves in a state of not living up to the expectations of the eyes on us and the assumptions being made about us. We try to define it. We try to understand it. It makes sense to us, but it won't if we try to explain it. So we don't, but that makes people ask more questions. But we avoid. I say all that to say, Ingfa and Charlotte's love story is more relatable than Freen and Becky's. And the only reason why is because Freen and Becky have that once in a lifetime, everything clicks, everything works. They don't gotta, even they say they don't know how they're able to do it. Like they don't gotta work at it. Like they do, but they don't. You know what I'm saying? Like their shit is just, it's that star shit. It's in the stars. Ingfa and Charlotte's situation is more relatable because most relationships are like this. They're rocky. They're not, predetermined or, they don't feel like fate. They feel more like, oh God, I wish I had met you at a different time. That's what it normally feels like. And we watching Charlotte and Fa try to make that make sense. But the reason why I went off on that tangent is because Fa saying Englot for every next life, and she said something similar to this before. It just seems like, I think that's the reason why they're able to fluidly flow throughout all of these different types of roles with each other, because they can be sister, they can be elder, younger, they can be friends, they can be co-workers, they can be, musician partners, they can be lovers. Like, I feel like they can do all these things and they can be all these things to each other because it's like their souls are, no matter what relationship they're in, their souls are gonna be. And it seems like, and if I know you may not believe in this kind of thing. This is just me, like, now I'm just spinning out. But like, I was like, let's just go deeper and say, like, if you believe in soulmates, if you believe in reincarnation and all that other stuff, how many times have they lived, a life where their souls made it and maybe they were already sisters? And Fa said that in that live where they had the red dresses on and the power went out. She was like what maybe they were sisters in another life because of how close they are now. What if they've already done the sisters trope and then the friends trope and then even like they said, mother daughter, or like whatever they were, and then in this lifetime now they're meeting, these souls are meeting again and they're meeting again, but this time as lovers. But they've been so many things to each other in the past that it's just like, I can write a whole book. Don't play with me. That's just that was my writer's brain spinning out. But I like this one statement right here, Englot for every next life, is actually very important. And to me, it seems like a really important moment that maybe didn't get highlighted when it happened. And maybe that's why I'm spending so much time on it, because it seems like a pretty heavy moment that Fa is literally declaring that in this life and the next, she will love Charlotte. I don't know. I guess it's only that important to me. I guess I'm the only one that went that deep, but I tend to do that. I tend to do that. So. พ่อปู่เจ้ายี่ก่อหงต้องไหว้ด้วยกาแฟดำเอาทำไมถึงต้องไหว้กาแฟเพราะว่าสมัยก่อนปู่เขาจะทำงานหนักก็จะกินกาแฟเป็นหลักอ๋อที่ศาลอยู่นี่หนูลูกถ่ายศาลถ่ายอะไรมั้งลูกบล็อกถ่ายกับตัวเองถ้าหนูถูกรางวัลที่ 1หนูเหมาสตาร์บัคมาเลย If I let the universe do its work, look, facts. เราก็รับพลังของพ่อปู่แล้วก็เอาพลังมาใช้แล้วก็เอาก็ปึ๊บนี่เลยแล้วก็ปู่ก็โดนใจมาแล้วค่ะแต่หนูจะไม่บอก Again, a couple that prays together stays together. ดึงไม่ปรึกษาใครเลย เอา
อซื้อด้วย อิงลูกอิงสะสมเหรอลูก สะสม รวยแล้วให้แบ่งพี่ไหมวันนี้เราถือว่าเราทำบุญด้วยกันปะหรือไง คุณเป็นใครอ่ะ ยังไม่หมดนะลูก Boy, is that the lottery? หลอดกี่ใบลูก Is this still only the first นี่แห destination? ละมันคือ6 ล้าน โอเค Yeah, it is, เดี๋ยวเรา right? ดูกันว่าวันนี้จะมีโชค This หรือ is เป still ล่า only the first destination, isn't it, yo? จะได้กลับมาใหม่แน่นอนมีความรู้สึกแล้วแปลกนะกลิ่นน้ำหอมมาดามฟินยิ่งฉีดเวลาโดนเหงื่อโดนฟีโรโมนเรายิ่งหอม กลิ่นก็จะเปลี่ยนแบบว่าเป็นของตัวเอง ผ่านไปแล้ว1 มูไปไหนกันต่อ เราจะไปเซ็นทรัลเวิลด์ ใกล้ๆหรือเปล่า ประเด็นคือตอนนี้อยากรู้ว่าเซ็นทรัลเวิลด์มันจากตรงเนี้ยไปอ่ะ ทาง มัน ไหน เป็นยังง คิดว่าป้าจะรู้ไหมว่าเซ็นทรัลอยู่ไหน พี่ว่ารู้ คุณป้า รู้ไหมคะว่าเซ็นทรัลเวิลด์ไปทางไหนอ่ะ Hold on, guys, real quick. I'm reading some of the comments. I did not bring up Freen and Becky in my conversation to compare the two in the sense of making a choice on which is better and which is worse or whatever the case may be. It's not about a preference of what you... I understand everybody has their respective ships and, you know, you don't have to insult one ship to like one. That's not what this is about. All I was saying is that they are just two ends of the love story spectrum. You have Freen and Becky, which is the fairy tale, and then you have Englot and Charlotte, which is the relatable everyday story of we just trying to make this shit work because we know what we feeling is real. That's all I was saying. It was not to bring it up so that people could compare and say, well, I choose them or I choose them or this ain't real or that's not real. Please do not get into that debate in the comments. Please don't. Please. I really, I can't stand it on Twitter. I don't engage with it on Twitter. It's stupid to me and ain't nobody gonna make me choose. That's just like, I'm not choosing. You guys have your choices and I'm not saying that you can't, but I don't like when we get in the comments and start going back and forth because then that normally ends up leading to this person being like, well, I'm insulting this group and this, I'm insulting. Please don't do it. Just don't. แล้ว เซ็นทรัลเวิลด์ไปทางไหนคะ อ้าวโบกมันเรียกมาอีกคนนึงตอนนี้คนที่3แล้ว อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมาก Oh, they got some more directions. เขาบอกว่าออกไปปุ๊บเลี้ยวปั๊บออกไปปั๊บเลี้ยวปุ๊บ เฮ้ย ออกปุ๊บเลี้ยวปั๊บออกปั๊บเลี้ยวปุ๊บปุ๊บนะ Why does me say anything? Was that actually sad? เพลงได้ไวมากหรือสคริปต์ต่างๆแต่ Wait, what did she say? เชื่อไหมว่าหนูว่ามีความ She said I have skills to remember lyrics of a song very fast. No, I believe her. I believe her. I'm the same way. I only have to hear a song a few times and I already can memorize like a whole verse. I'm pretty good about that. สามารถในการจำเนื้อเพลงได้ไวมากหรือสคริปต์ต่างๆแต่ถ้าเป็นเส้นทาง Yeah, Charlotte said she can remember scripts หลาย really ครั้ง fast. มากซึ่งพี่เริ่มจะเชื่อแล้ว เนี่ยอย่างเมื่อกี้เขาบอกทางจำไม่ได้เลย คือไม่มีอะไรเข้าหัวเลยเหรอโอเคซ้ายไปแล้วพอไปโดนสูตรขวาใช่ไหม ค่ะ ซ้ายนี่ ใช่เหรอ ใช่เขาบอกเลี้ยวซ้าย ตรงซ้ายมาแล้วหมายถึงว่าออกใช่เหรอ ใช่เขาบอกให้เลี้ยวซ้าย ซ้ายก็ซ้ายแล้วซ้ายแล้วไง แล้วก็มันจะมีบังคับให้เลี้ยวขวา เราต้องหาอะไรที่อยู่ใกล้เซ็นทรัลเวิลด์ ถูกต้องหนูคิดอะไรอยู่หวย Right, she got like stuck. บอกมาสิมองหาแต่เลขน่ะ I got stuck. หนูไปร้านเขาเรียกว่าบาร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์อะแต่เราไปตอนกลางคืนไงภาพมันเลยคับคล้ายคับคา สังหรณ์นะพี่สังหรณ์นะที่ว่าเซ็นทรัลเวิลด์อยู่หลังเราไง Behind them, so they going in the wrong direction. He said I had a premonition. I feel like Central World is behind ที่ us. เขาบอกว่ามาทาง She said, "Why did you let us go all this ที่ way?" เขาบอกคือ อ๋อ ซ้ายจาก ซ้ายจากกำแพงวัดเลยอ่ะ Bruh, they was just cruising along. My man let them ride along all that time, and he was like, I just think. Whole time they was going in the wrong direction. The joint was behind them. Central World was in the opposite direction, อ๋อ bro. พี่ว่านะ หรือว่าเราเลี้ยวนี่ไงอ๋อนี่ไงข้างหน้าวนได้ ข้างหน้าวนได้ อันนี้แถวอะเขาเรียกแถวนี้ที่มีผัดไทยประตูผีป่ะคะ เฮ้ยไม่ห่างเลยใช่คือเราเน้นของกินเนาะใช่ไหมคือเริ่มสังเกตแล้วคู่นี้จำเป็นร้านกินเนาะถ้าไปเซ็นทรัลเวิลด์ก็กินดื่มคือเริ่มสังเกตแล้วคู่นี้จำเป็นร้านกินเนาะถ้าไปเซ็นทรัลเวิลด์ก็กินดื่ม ก็ไปกินพวกเนื้อแดดเดียวทอดพวกกุ้งแช่น้ำปลาที่ เน้น ร้าน กลับ เน้น Prawn soaked and fish พี่ soaked. ถามอยู่นั่นน่ะแวะซื้อของกินได้ใช่ไหม She said I'm about to get some food. ฮะหนู What? คนเลยเหรอคน หรือไรได้ถูกยัดยุงเด็บ อะไร What is Charlotte saying? Why there wasn't no subtitles for what ไท Charlotte ย said? นี่ค่ะ แล้วเขาจะคอยสอนภาษาใต้ไง เรียนรู้ อย่างเช่นคำว่า Oh, did she say something bad? Why is Fi always cussing, bro? She always cussing on พี่ TV. ฟ้าคนที่ไหน อุทัยธานีอะค่ะ แล้วเขาจะคอยสอนภาษาใต้ไง
เรียนรู้ อย่างเช่นคำว่า โอ้โหห้ามขมับเลยนะ Once again ทางนี้ปุ๊บ reaching for each other เลี้ยวซ้ายให้ไปเจอแยกที่เราต้องเลี้ยวขวาตอนแรกที่อยู่นั่งเงียบๆไม่ใช่อะไรนะกำลังคิดอยู่ว่าอยู่ที่ไหน direction อยู่ เอาไปแล้วแล้วก็ไม่แลกไม่ช่วยดูเลยนะ ไม่แลเลยเอาจริงตรงนี้ใครไม่เคยมาแม่งยากสุดๆเลย อาทิเช่นหนูว่านะ มันวันเวแล้วมันก็ยุ่งยาก If I put a gentle hand on her forearm, she said, "Calm down, just relax." She was like, "Slow down. You're about to start speaking again. About to hit these people, bro, on the moped." คือเตือนสติใช่ไหมเวลาแตะนี่คือจะ She said, "This is just a คือ touch." เป็นเหมือนเบรกมือเรียกเบรกมือแต่ดูหลอด Right, the hand brake หลอดให้ข้อมูลกับทีมงานมาว่ากรุงเทพก็เล็กนิดเดียวถูกไหม The hand. เที่ยวเอง ถือว่าไม่ยากขับภูเก็ตยากกว่าปะ ภูเก็ตโอ้โหภูเก็ตง่ายเลยหลับตาขับยังได้เลย ลืมเถอะลืมตาเถอะเฮ้ยนี่เราก็ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะเซ็นทรัลเวิลด์แล้วปะคิ้วหนูขโมยมันไม่รับเลยเหรอข้อมูลที่พี่พยายาม Charlotte, bro. เฮ้ยนี่เราก็ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะเซ็นทรัลเวิลด์แล้วปะคิ้วหนูขมวดมากตอนนี้มันไม่รับเลยเหรอข้อมูลที่พี่พยายาม มันเครียดละ Bro, any reason to touch it, right? GPS ไม่ได้ You can't laugh to GPS yourself. ไม่ได้เลย Clap your ไม่ hands. เคยประสบความสำเร็จในการบอกทางโดยการดู GPS เลย ผิดตลอด คือเราจะเหมือนกะไม่ค่อยเป็นว่าบางทีเขาบอก200 เมตรอย่างเงี้ยแล้วเราจะกะไม่ถูกว่าอันนี้หรืออันนี้วะใครที่เราตัดสินใจแบบไปอันนี้สรุปคืออันนู้นหนูเคยแบบว่า GPS พาหนูไปแบบยันไหนตอนไหนอะไรเงี้ยแล้วก็สติแตกคือกรี๊ดกันอยู่ในรถเลยเงี้ยค่ะเพราะว่ามันดึกมากอะตี 2ได้อะพามันเป็นแบบเป็นซอยล้างบ้านล้างอะ I'm sorry, but am I understanding this story correctly? Is Fa saying her GPS took her to the middle of nowhere in front of an abandoned house? What did she put into the GPS? Hold on. Can't work together ร่วมกับ with GPS ไม่ได้เลย หนูไม่เคยประสบความสำเร็จใน She การบอก said, "I never success for telling directions with you." She's saying, "I've never had success using telling directions with GPS." ทาง Really? เลยผิดตลอดคือเราจะเหมื She อน said, "It's กะ always ไม่ค่อยเป็น wrong." It feels like we can't really guess for it, as sometimes it says 200 วันนี้ meters. บอก200 เมตรอย่างเงี้ยแล้วเราจะกะไม่ถูกว่า We can't อัน guess นี้ it หรืออัน correctly นี้ like วะ this one or this ใคร one. ที่ว่าตัดสินใจแบบไปอันนี้สรุปคืออันนี้หนูเคย No, this sounds more or less like Fa doesn't know how to interpret the GPS, so she stay getting lost. I don't think that the GPS is wrong. Like the GPS is saying 200 meters, and you can't determine you can't eyeball 200 meters. That's not the GPS's fault. That's not. Come on, man, relax. She said the GPS bring me to nowhere. GPS พาหนูไปแบบยันไหนตอนไหนอะไรเงี้ยแล้วก็สติแตกคือกรี๊ดกันอยู่ในรถเลย My mom was เพราะว่ามันดึกมาก What did she say about screaming in the car? แล้วก็สติแตก She said she was just screaming. Bro, Fa is so unintentionally hilarious, bro. คือกรี๊ดกันอยู่ในรถ This story is hilarious to me. ตีสองได้ She said it's 2 a.m. เป็นซอยล้าง So she just it's 2 a.m. She just sitting in a deserted alley in front of an abandoned house screaming in her car. Oh my god, bro. Oh my god, bro. Nah, dog. Nah. จริงเวลาจะหาที่พักกันอะไรเงี้ยไปกับแบบพวกพี่สาวพวกเพื่อนอะไรเงี้ยก็กรี๊ดกันแบบทำไงดีเพราะว่ามันเป็นทางผ่านอะมันจะต้องแบบถอยหลังอย่างเดียวอะซึ่งถอยหลังคือผ่านแต่ She had to go backwards. Wait, what? มันก็ต้องแบบพวกเพื่อนอะไรเงี้ยก็กรี๊ดกันแบบทำไงดีเป็นซอยล้างบ้านล้างอะจริงเวลาจะหาที่พักกันอะไรเงี้ยไปกับแบบพวกพี่สาวพวกเพื่อนอะไรเงี้ยก็กรี๊ดกันแบบทำไงดีเพราะว่ามันเป็นทางมันต้องถอยหลังอย่างเดียวอะ So I had to ถอย go หลัง back. บ้านนั้นอะ It's through the house. ตั้งสติค่ะแล้วก็กรี๊ดกันให้สุดเลยแล้วก็ออกมา She said I just screamed and drove กิน out. มาให้หมดก่อนปะแล้วเดี๋ยวเราค่อยออก Okay. ตกใจกันให้สุด Okay. แล้วนี่อยู่ดีพายแล้วหนูเห็นคนเดียวปะเนี่ย ไม่มี What's going on in the chat, yo? Why is Whitney leaving? What's going on in the chat?
what I said was not directed at anybody in particular. I just happened to glance at the comments, and I saw several comments with several names. That's all I was saying. I saw several comments and several names, and I just saw some of the comments. That's all I was doing. I wasn't picking anybody out of the group, so nobody should feel slighted. No one should feel slighted. All right? Cool. ใจไปหมดตอนที่พี่ระแวงไปหมดแล้วเนี่ยเหมือนเราอยู่ในบรรยากาศในโกสนี่มันไงไม่รู้เดี๋ยวรู้สึกว่าเราจะตรงต่อไม่ได้นะเฮ้ยมีการเบรกมือแล้วนี่คือปางห้ามอะไรปางห้ามหลอดเหรอ Wait, what did she lift her hand up for? ไงไม่รู้เดี๋ยวรู้สึกว่าข้างหน้ามันเราจะตรงต่อไม่ได้นะเฮ้ยมีการเบรกมือแล้วนี่คือปางห้ามหลอดเหรอคือยกขึ้นมาแค่นี้รู้การว่าเบาหน่อยอย่างเงี้ยเหรอจริงๆแล้วคือตรงไปเรื่อยๆเลยคือเซนทรัลเวิลด์ใช่ป่ะแต่ว่าเราตรงไม่ได้ตอนเนี้ย เลี้ยวซ้ายเนาะ ซ้าย ว้าวว้าว Wow. เข้าใจแล้ว มันเสียว Shit is thrilling. Yeah, see, I like that. She like living on the edge. ใช้เวลาไป30 นาที ว้าย แต่เราไม่ควรเร่งหลอดเอาไว้ ไม่เล่น ใช่ เขาก็เหยียบจนมันใจ Yes, calm down. That's why I said calm down. อิงมีเวลาให้ทั้งชีวิตบอกเอา4 ทุ่มไม่พอเขาใจเย็น เฮ้ยน้ำหอมกลิ่นน้ำหอมมันทำให้หนูมีความสุขจริงๆนะ เฮ้ยอย่าบอกนะเข้าลูกค้า ไม่พอหนูขับหนูอะฉีดหนูชอบฉีดตรงนี้ประมาณตรงคออะไรเงี้ยนั่งอยู่มันจะค่อยๆได้กลิ่นค่อยๆได้กลิ่นรู้สึกแบบ แต่เดี๋ยวข้างหน้าเรายังไงนะ ต้องขึ้นสะพานหรือเปล่า Should you go up on the bridge? พี่พวง เอาทำไมอ่ะ Is it necessary? Is it necessary? อ๋อ Yes, guys, I am saving the ให lives. ญ่แน่เลยนี่มันอยู่ฝั่งนี้ ไม่ใช่เสือบอกฝั่ง Wait, what happened? Did they find it? ตอนมันต้องตรงแล้วแหละอ๋ออะไรอ่ะนี่คือแยกใหญ่แน่เลยนี่มันอยู่ฝั่งนี้ Bangkok is such a beautiful city, bro. โอเค She missed it again? She almost killed that man. Now, honestly, I feel like Charlotte had the right of way. Them mopeds be wildin'. Why did I look at her like that? Why did I look at her like that? Wow, that's not Charlotte's fault. เด็กมือการแตะที่คอนโซลคือ Touch the console, bro. เป็นป๋าไงคือป๋าจิต Where it said that, yeah, Daddy's fearful too. Said Daddy's fearful too. Look. คือตอนเนี้ยเรียบร้อยไปแล้ว 2 ชั่วโมงไม่น่าพอ นี่คืออะไรเนี่ย ใจเย็นมันวนเป็นบล็อก Oh, she took. Did she go up the? Did she take the wrong exit again? เอาสบายใจเนี่ยทำให้อยู่ตรงนี้ Bro, she took the. เส้นนี้คือเส้นที่รถติดได้ See, that's not really to me. That's not Charlotte's fault. It seemed like everybody is trying to impede. She just in the lane going straight. What is she doing? อันค่ะ แล้วแต่ชอบ ไม่อยากหลงแล้วอ่ะ พี่ก็ไม่อยากเอาจริงพี่ก็อยากกลับบ้านเร็วเหมือนกันแต่ว่า เดี๋ยวจะบอกด้วยว่าเวลาหนูขับรถอะบางทีถ้าแบบจอดนานๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีจะไปหนูลืมว่าอันไหนคันเร่งอันไหนเบรก I forget which one is the accelerator. Which is the brake. Yo, when the Wi-Fi looked up at her like, what did you just say? Yo, nah, you can't tell me something like that when I'm sitting in the passenger seat with you. That's something you say when I'm behind the wheel. Like, you can make that confession when you not behind the wheel. When you behind the wheel, you sitting there telling me stuff. You're like, yo, sometimes I forget which one's the... If we're sitting for too long, sometimes I forget which one is the brake and which one's the accelerator. I have a problem. I have a problem with that. Yeah, Fi has no sense of direction. Bro, you say you related to Fi in this video? I did too, because this is how I be feeling when I be in the car with every single last one of my family members. All of them drive like I don't like somebody's chasing them. Like I don't know who's after them or what crimes they've committed, but that they all drive like they just committed a crime. Like I don't get it. Including mommy. Mama True too. Look at Fi. Fi was like, girl, what? I have stepped on the wrong step. Look at Fi. Fi looks so concerned. เหลี่ยมของเกาะ Oh, she the Miss Grand มิส joint. แกรนด์ไทยแลนด์ ไม่อิงฟ้ากับชาลอตแต่อยู่ในรถ นี่ว่าชาลอต
ไอ้ฟ้าทำงาน อีกมัลติเวิร์ส They talking about some, I think it's Charlotte. I แล้ว think นี่ it's คู่นี้ Fly. คือสนิทกัน That's why the Audi has no ใน brakes. Look. กองประกวดอะไรเงี้ย คือจริงๆอะหนูว่ามีการขึ้นไลฟ์สดกันก่อน แล้วพอเข้ากองก็มีโอกาสได้ GPS has had people driving in the lakes. I'm sorry, but if you drive into a lake, I feel like that's low-key your fault. How do you do that? I've never done that. ทางกำแพง Like, you can't tell when you approaching a body of water? คือช่วยกันทุบเลยเหรอโป๊กปากโป๊กปาก ด้วยความที่เขา How fast were you going? กว่าอย่างเงี้ย แรงนะ หมายถึงว่า เราก็ต้องยอมรับ ก็เป็น Wait, what? Charlotte just can't help herself, Josh. She had to stop herself from trying to grab her. ปุ๊บได้ตำแหน่งกันแล้วก็ยังคงอยู่ด้วยกัน Wait, still being together. Wait, see, I'm missing shit. แล้วนี่คู่นี้คือสนิท It กัน says, and this couple being closed, when was the contest division or how? ตอนในกองประกวดอะไรเงี้ย คือจริงๆอะหนูว่ามีการขึ้นไลฟ์สดกันก่อน แล้วพอเข้า Oh, he's saying how did this couple come to be? And Foz saying she went live first, and when they entered the contest, she's saying they went live first, then they entered the contest, and then they had a chance to become roommates. โอกาสได้เป็นรูมเมทกัน อ๋อเหรอรูมเมท ประกวดเสร็จปุ๊บได้ตำแห They น่ง finished the แล้วก็ contest, ยัง got ค a งอยู่ position, and they're still being together. They're still being together อยู่ตลอด ต้องออกลงออก always. ทางกำแพงบางอันบางอย่าง Hold up. ด้วยกันอยู่ตลอด Always ลงออก need to out for work. งาน ทางกำแพง Breaking down some of the walls, something like this. บางอันบางอย่างไปอะไรอย่างเงี้ย กำแพงอะไรกันคือช่วยกันทุบเลยเหรอ Wait a second, bro. สดกันก่อน Okay. In the live that Charlotte did yesterday, she said something to the effect of, me and Fa don't talk a lot when we back home. Something like they don't talk or they don't see each other a lot when they back home. That's what she said. Right here, I don't know when this was filmed, but right here, Fa is explaining, he's basically saying, so what's the conclusion of your relationship now that the contest has ended and everything like that? Fa goes on to say, basically, you know, he's like, what's the conclusion of relationship, or what is it from then to now? And Fa goes on to say, well, it started with us being on live, then we went from being on live to being in the contest together. We became roommates, we got closer, we entered the contest. She said we had, and she said, แล้วพอเข้ากอง she said we became roommates. อ๋อเหรอรูมเมท And then she says, ปุ๊บได้ตำแหน่ง we finished the contest, we got the positions. She said we're still being together. Always. That she ended it like that. She said we still being together. Always. He says, he then asks, ต้องออกลงออกงาน need to out for work? And he's basically saying, so like even outside of work? And Foz said, I mean, and Charlotte says, yes, because she's basically saying yes, because it's breaking down some of the walls, something like this. And he said, what walls? กำแพงอะไรกันคือช่วยกันทุบเลย Help each other smash that. He's talking about the skinship walls. Now, y'all tell me, am I misinterpreting that? Or are these the same skinship walls that Foz said that they did not destroy until they started filming Show Me Love? So which one is it? Were the skinship walls destroyed here while they were spending a lot of time outside of work together, always being together, according to what Foz is saying, even though Charlotte said yesterday they don't spend time together when they back home in Thailand? It's so funny that this shit is coming up in this video. This is so funny to me. This is why I tell y'all to take what they say when they're on them lives with a grain of salt. And I don't mean to just like look at them and be like, oh, they're just liars, they're liars, they're liars. No, I have said it before. I think that they're doing what they're supposed to do to protect and preserve whatever privacy or anonymity that they can with their relationship, because coming out to the US, they really got to see what it would feel like to have the anonymity of being in a relationship that nobody cares or knows about. And they want that back home. You know what I'm saying? Private but not secret. But yo, I'm just, am I tripping? Like, are the comments frozen? Like, why haven't y'all? I need to know what y'all are saying, because I need to know, am I the only one that's putting that together? Am I the only one that's putting that together? Like, this is... Am I the only one that saw that? Am I the only one that's interpreting what they just said as what it was? I don't know. Ain't nobody commenting, so I guess I'm the only one. I just, to me, it makes sense. It makes sense. But again, this is why I say you got to take what they say with a grain of salt. And even Foz said,
that, you know, pay more attention to their actions than their words, basically. You know what I'm saying? Like, and Anna said that yesterday. Anna said, look, you don't have to explain it. You don't got to break it down because we can see what it is based on the way y'all treat each other. Thank you. And that's all I'm saying. I hear what they be saying. We know what they're saying. You know, but people here, when they do these lives and they go on these tangents and stuff like this, people start tripping. And I'm like, y'all hear what Fa say when she drunk, or y'all see what Charlotte say when she's being directed questions like that. But then do you not see how they are when they are together, bro? Like, stop. Look, oh, the comments were freezing. That's what I thought. I was like, bro. I was like, I know they gotta be talking. She said, unless they are out of the country or in provinces. Exactly. And that was probably September, like last year. Oh, you said this was like around September? Yeah. I just wanted to make sure. I was like, am I the only one? Like, I know that y'all get what I'm saying. I'm not asking for y'all to get what I'm saying. I'm asking, do you guys agree or disagree? Because I really want to know, am I reaching? Because if I'm reaching, then help me, you know, pull me back before I mess around and pull a muscle. If I'm reaching, then just let me know. But the way that they answered this question versus what Charlotte said on the live yesterday and what we've heard them say, like her Fa say, like this don't make no sense to me. Fa said that the Skinship walls were broken down. And when they started filming Show Me Love, so maybe there were walls. My man was like, "What walls?" He said y'all smashed into each other's walls. Y'all smashed each other's walls. That's basically what he was asking. But like, yes, they've been breaking these walls down. So if this was September of last year and they started breaking these walls down and hanging out and spending all this time together, I just need to know, bruh. Char said what she said on that live to keep their privacy. Look, she's still very much being a girlfriend. Wasn't she just at the factory this morning checking on Fa's product? Because Fa had to go do like a photo shoot or a video shoot or something like that. And so she was very much doing her due diligence. Like, what? There's nobody else on Fa's team that could do that? It had to be Charlotte? Okay. Okay, I guess. I don't know. Like, that's what I'm saying. Like, there's just certain things that they do, certain behaviors that they exhibit where you just go, bruh, alright, if you say so. This was ages ago. You said this was ages ago. I don't agree. But that's my point, Bernice. The point is, this was ages ago. If this was in September, my point is, they're at the way that they have been talking, right? The way Charlotte is like, we don't hardly talk or everything like that. If I saying we broke our Skinship walls when we filmed this Show Me Love, the way that they were talking is they were basically talking like everything that's been going on or that we see going on right now, like this is all the first time all this stuff is occurring. What I am saying, and is very much what I've been saying, is that there is like a 5 to 6 month delay. Everything that we're seeing them show us or they're telling us right now, like they've already lived through this shit about 5 or 6 months ago. You know what I'm saying? Like we're the ones playing catch up. We're the ones playing catch up. That's what I'm saying. Like a lot of the stuff they're saying is this is just proving that they were already experiencing they were having these conversations and having these experiences way back when. So the fact that they're talking about it now, like it's just happening now, kind of proves my point of there being a delay. That's all I'm saying. That's all I'm saying. คือช่วยกันทุบเลยเหรอโป๊กปากโป๊กปาก ด้วยความที่เขาอายุแบบเยอะกว่าอย่างเงี้ย แรงนะ เราก็ต้องยอมรับ ก็เป็น แรงอยู่นะ Wait, what? วางอันวางอย่างไปอะไรอย่างงี้ คือช่วยกันทุบเลยเหรอ Help each other smash it. ด้วยความที่เขาอายุ With the matter, her age more than me. เราก็ต้องยอมรับ We need to accept about the age. It's still strong. She fuss it down. She said it's only 4 years. เป็นป่าไง เยอะกว่าเราก็แบบไม่ค่อยกล้าเล่นด้วยไม่ค่อยกล้าพูดด้วยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าอิงแต่ถ้าไม่สนิท เราก็แบบไม่ค่อย So we not really dare to play, not really dare to talk. So Charlotte was saying that because of their age difference, which is only 4 years, but okay, that's a big deal over there. But she's saying with their age difference
They didn't dare to play, they didn't dare to talk, but they've been spending more. At this time, they had started to spend more time with each other, and it was breaking down the walls that were between them, you know what I'm saying, allowing them to grow closer. So again, this sounds very much like what she was kind of saying in the live yesterday, where she was saying how they came to the USA and they were having all these deep conversations and getting to know each other on a level that they supposedly didn't know each other on then. But it makes me wonder, if they were having all these deep talks back then, what the hell are they talking about now that's any deeper than what they were talking about then? And in the Show Me Love joint, in the Show Me Love the series, they talked about how, you know, that little scene where they were putting the little masks on, and they were talking about how they had all those conversations when they were during the roommates in the contest. You trying to tell me so all that time, all those months they were rooming together in the contest, they never had deep conversations? Like, come on, man. Like, if y'all really think that everything that they're experiencing right now, they're experiencing for the first time, this is a replay. They are on a three-peat right now. This is their three-peat, dog. This is their three-peat. This is not a one-peat. This is not a two-peat. This is not a repeat. This is a three-peat, okay? I'm trying to tell y'all. Hugging and clinging walls went down before Show Me Love. Show Me Love broke the kissing and makeout walls. You think that Show Me Love broke the kissing and makeout walls? I think that Show Me Love broke the kissing and makeout walls in front of people. I think that I keep trying to tell y'all, I think the first time something really happened between them was Samoy Island. I really do. I think that something happened between them on Samoy Island. I really do. I really do. The way, bro, I do. I do. And so does Charlotte, apparently, if you remember the May 4th live. So does Charlotte. Charlotte thinks the same thing. She thinks something happened, and she wants Fly to tell her, but Fly said, nah, the same way you won't tell me what happened in Royette. She said, I'm not going to tell you what happened in Samoy. So I think that, because I say this to people, I was like, a lot of people's like, why did they have to drink wine? If they've been kissing each other and being intimate with each other, why they have to drink wine in order to make out for the cameras? And I was like, are you kidding me? Imagine your relationship being completely private to the point where, if you remember in the May 4th live, they both said, specifically Fox said, that no one knew when they really were trying. Not even the people closer to them. Nobody knew when they were trying. It was really just between the two of them. Literally just between the two of them. With that being said, how would anybody know what was going on between them aside from them? And how would anybody be able to their friends were just consistently always teasing them. They didn't know when that shit got real. But I told you, after that May 4th live, you notice every single last one of their friends have backed off and haven't been making fun of them and teasing them as much. I told y'all that, man. But look, it is what it is. It is what it is. Look, you either believe it or you don't. You either accept it or you don't. I'm just going to say this. The Show Me Love joint, if you are accustomed to your relationship being so private that not even your closest of friends know about it, it is going to be awkward having to kiss that person in front of a room full of people, especially when you got a director that is literally like pushing your head against each other, and y'all are supposed to be, because to everyone's knowledge, even though they know that there may be a chemistry between y'all, to everyone's knowledge, y'all are not in a relationship. So y'all really do have to act like, and I'm serious, they really do have to act like they didn't have those feelings. Like, you got to think about it. When you've been in it for this long, you got to keep the shit consistent. You got to keep it going. And I know some of y'all would be like, that's not too, that Fa said that would be exhausting and da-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 da. I think the moments that we see of them in front of the camera are real. I'm not talking about when they're Englot. I'm talking about specifically when they were doing Mina and Shireen. I think that they did have to do a little bit of pretending. I think that they had to pretend that their relationship wasn't what it was, because I don't care what nobody say. Even if they were coming off of a fight, the stiffness of the last kiss on the show, which was basically the first kiss they filmed, it carried the stiffness of somebody overcompensating and trying to act like you're not used to kissing that person. Like, they were just like this, like literally just still face, nothing. So I don't know, there are certain things where like I said, and even Anna said it. Like, basically, she wasn't knocking what Charlotte was saying, but she was like, look, you don't have to explain
because she was taking Charlotte from being off the spot. She was like, look, you don't have to explain what it is. She said, but we see what it is in the actions. And Charlotte agreed. Exactly. Like, we see what it is. ไม่ค่อยกล้าพูดด้วยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าอิงแต่ถ้าไม่สนิทจะนิ่งๆนะ ใช่ไหม หนูว่าอยู่เลนนู้น เฮ้ยคนนี้ใจดีกว่าทำไมเสียว Child solo verse, exactly. You were right. Remember the reaction of Show Me Love when Char said she had never kissed a girl before? Show Me Love, everyone side-eyed her. Exactly. The same side-eye that Nudie basically gave when she tried to act like her kissing Nudie on the cheek was the same as her running around that club kissing all up on fire in Chiang Mai. Child, please. ไม่มีอะไรพี่ช่วยดูอยู่กำหมัดแน่นเลยน่ะ Child, please. คือเริ่มไม่แม้แล้วนะถ้าไม่งั้นทุบนะคะ นี่ไงเซนทรัลเวิลด์ Central World, they found it. พระสัทธาศิวะลานเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าพระตรีมูรติไปเรามาถึง So they had 2 hours to do all of this. They already burned like 30 minutes out for sure. โอเคงั้นก็คนละชุดนะเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบเป็นแฟนกันนะให้ชุดเดียวมาไหว้ด้วยกันแต่ว่าถ้ายังไม่ตกลงปรงใจอ่ะก็คนละชุด Wait, what did he say? โอเคงั้นก็คนละชุดนะ If like that, each one set. Them said if being lover take one set, come pray เป็นแฟนกัน together. อ่ะให้ชุดเดียวมาไหว้ด้วยกันแต่ว่า But if still not unite the heart ถ้า yet, ยังไม่ตกลงปรงใจอ่ะก็ so you each take a set. คนละชุด ตอนนี้ก็ So did they each get did they each get a set or did they only get one? โอเคงั้นก็คนละชุดนะเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบเป็นแฟนกันอ่ะให้ So it looks like they both got a set. ชุดเดียวมาไหว้ด้วยกันแต่ว่าถ้ายังไม่ตกลงปรงใจอ่ะก็คนละชุด ตอนนี้ก็คือนะครับพอดีมีเทศกาลอาหารนะครับอยู่ข้างๆศาลพอดีเรียบร้อยหลอดไปไหนอ่ะเดินตามอยู่ดี Ooh, that looks good. เธอหายไปพักหนึ่งเธอกลับมาพร้อมกับไส้กรอกอีสาน2 ไม้ You disappear for a while, you come back together with the sausage. แล้วก็มาเห็นไหมมีเทศกาลอาหารร That อ can เรา take อยู่ it เลย out of context. Look at พ Five วก look. หนูใช้เวลาไป So there's 2 spoons in there, which obviously meant they were meaning to share this. But why Five looks so mad that Charlotte had the audacity to actually want some? look. She was enjoying it, and then look at her face. She was like, man. ตอนนี้พวกหนูใช้เวลาไป55 นาทีเราไม่นับเวลาช้อปปิ้ง3 So ชั่วโม they ง used ที่หนู 55 minutes, so they got an hour. So they only got 1 more spot to go to though. แล้วพัตตีตอนพัตตีเนี่ยดีครับ เราจะกินยังไงล่ะขับรถ How can you eat while you still driving? แล้วพัตตีตอนพัตตีเนี่ยดีครับ เราจะกิน No, but hold on. Here's the thing though. Y'all see what? Hold on. แล้วพัตตีตอนพัตตีเนี่ยดีครับ เราจะกินยัง So he said it first. Let me no. I know I'm going off on the deep end, but I don't care. I love it. Look, if you pay attention, when Charlotte gestured for whatever that is, it looks like some kind of parfait or something. I don't know. But when Charlotte gestured for the food, Fa was automatically getting ready. You see, she spooned it out and she was getting ready to feed it to her. He said, "How can you eat while you're still driving?" And then Fa repeated him. Let me make sure I got that right. Again, these are the reason why I'm highlighting this behavior is because again, this is all very much couple behavior. Like it looked like Fa automatically was like spooning the food out to feed to Charlotte. And then when he said, how you gonna eat and still driving? She kind of put the spoon back in the cup and she was like, yeah, how you gonna eat while you still driving? Watch. See, she gestured. Look at Fa. He's already asking the question, how you gonna eat while you still driving? Fa was already spooning that joint out, look. เราจะกินยังไง And then she stopped. See, she was already spooning it out to feed to Charlotte and she stopped and then she said, how you gonna eat while you still driving and put it back? Again, this is what I mean. Like, I don't think that they're lying or that they're anything like that, but I do think sometimes that they forget. Like, the narrative that they are putting out, and that's when we see moments like where their matrix kind of glitches and we be like, oh, okay. And we see they slip up and we go, oh, okay. Like when Fox smiled at Charlotte during the May 4th live,
or she winked at her, and then she kind of grimaced because she caught herself like, oh shit, they probably saw that. And then she looked at the camera and she was like, yep, they saw it. That shit, that's the kind of stuff I'm talking about. And then she ended up feeding her anyway. Right. And then she ended up feeding her anyway. This P looked in front. P didn't care any Kimi no To right there. อันนี้พี่มองหน้าให้พี่ไม่สนคิมิโนโตะอะไรตรงนี้เลยพี่มองท้ายแท็กซี่ Oh, it's porn. ตอนนี้ Okay, แผนของ okay. พวกหนูที่จะไปห้วยขวางนี่เป็นยังไงบ้าง อ๋อนี่ What does that? Yeah, she was ready to feed her baby up. If I just spoke, she should just let it flow. Nikki analyzing this like an interrogation tape. Bro, but that's what I told you. I'll be sitting watching those interrogation analyst tapes. And I love shit like that. So yes, I will break down. And I may not catch everything because this is my legit first time watching this. I've never seen this before. This is my first time watching it. So there may be some shit that I miss. But I do try to catch as much as I possibly can, bro. And I know that makes the videos longer, but easy. I like it. สบายนะตรงนี้ชาร์ลอตบอกว่ารู้แล้วหลับตาขับยังได้สองคนนี้มีคนหนึ่งเคย What my man got going on right there? Oh, he was ทำ eating ไม over หัว there. เราะลั่นเลย ช่วงที่แบบมากรุงเทพใหม่ๆอะค่ะไม่มี easy pass แล้วก็เป็นคนที่ไม่พกเงินสดเลยเพราะว่ามันเป็นทางด่วนใช้บัตรไม่ได้ต้องเป็นเงินสดอย่างเดียวหนูไม่รู้นะคะหนูก็เลยเข้าไปแล้วก็แบบยื่นบัตรให้เขาบอกไม่รับทำยังไงอะคะเข้ามาแล้วถอยเขาบอกถอยครับ โอ้การถอยตัวนั้นมันหนักมาก คนเขารออยู่เยอะมากมันเรื่องใหญ่เลย แต่ที่น่าอายคือมีแฟนคลับเขาเห็นเพราะว่ากระจกมันใสมากอายมากเลยต้องโดนถอยแล้วเขาก็เลยตัดสินใจซื้อ easy pass ให้หนูเลยจบ Oh, somebody let her use their easy pass. วั That's นนี้ก็ไม่ sweet. รู้วิธีการเติมตังค์ด้วยเพราะเขาไม่มีแอปไม่มีอะไรทำอะไรไม่เป็นเลย เข้าไปที่ At least you said on the breakdown queen. นิดเดียวคือมี easy pass แต่เติมไม่เป็น ไป Oh, hell no. I was like, bruh, are we safe? ไม่ใช่อนุสาวรีย์ดินแดงใช่ไหมคะ Yeah, they gotta get to the. Is the monument the last joint? Was that it? ถามพี่รปภได้ไหม นี่คือเมามาการีน Look at Fun looking like somebody ส granddaddy. ารเรามันเปลี่ยนไปนะ Shades หลัง on. จากที่โดนข้าวโพดอันนี้มามันเราลวนไปหมดแล้วเนี่ย นี่ไง Bro, where the okay, I couldn't even tell where ไม่ the ใช่ไม่มี traffic lane ไม่มี line. คำว่าลาดเลยประชาสงเคราะห์ไม่ใช่ลาดครับ ตึกจี Fun look like she holding on to a guardrail. I'm like, what is she? She's embracing herself. จะไปรู้เหรอ เขาอยู่ตรงนั้นน่ะถูกแล้ว เขาอยู่ของเขาแหละ เราอะทำไมมาอยู่ตรงนี้ต้องถามแบบนี้ ห้วยขวางเลิศ เฮ้ยเห็นป้ายห้วยขวางเฉยเลยเฮ้ยมีรอยยิ้มของความมั่นใจมันคนเราเวลามั่นใจหน้ามันเปลี่ยนจริงอยากให้เทียบตอนขมวดคิ้วอะ Charlotte was so confused, bro. She happy now. It's like this is the last ห้วย location. ขวางเมื่อกี้ อันนี้นี่ปะใช่ไหม ไอ้ใช่ไหมห้วยขวาง Nah, bro, I'm not playing with them. I'm not playing with them. Yo, I'm not playing with them. You know what I love about Charlotte's relationship with Fi is, or her dynamic, is I love the fact that Charlotte can be like a tomboy with Fi. Like they have their moments. Like everybody always talks about how handsome Fi is, but Charlotte even said, I mean, I feel like Fi said that one time, how come nobody talks about how handsome Charlotte is? I think it was one of their first lives. And I'm sitting here like, I agree. Like, I think that Charlotte very much like, bro, when they was in Chiang Mai and they did the lift up in love challenge or whatever that joint was, and she was wearing that jersey, looked like a football jersey with the wide leg jeans. She was very much giving like Pretty Tom, like, and I was all for it, bro. I was all for it. Look at her. คุณไหม อ๋อใช่ ใช่ไหมแปลว่าถ้าอย่างนั้นเขาต้องยูเทิร์นใช่ไหม Wait, ใช่ไหมห้วยขวาง what? เมื่อกี้ ใช่ค่ะอันนี้นี่ปะ Charlotte is asking her about something. She said, "Is this right?" She was like, "Does this look familiar?" This sounds like they went to some place before. She said, "We need to come back here." They don't spend no time together. They don't ever hang out. All right, they don't hardly ever see each other. ใช่ไหมคุณไหม อ๋อ She said, "Is this look familiar?" Yeah. Yo, no, I'm not playing with Charlotte. And you can tell and again, you don't even have to know. Here's my thing. Let's say we didn't have subtitles. Let's say we had no idea what they were saying, which we don't really know what they're saying. We be relying on these subtitles. But without having subtitles, if you were to just watch
Charlotte's body language in this moment, where she leans in, she softens her voice, she looks at Fa, and then she looks off in the distance, and she's clearly asking her if she remembers a certain location, and then she says, we need to return here. Like, she is rizzing her, bruh. Look at how she leaned in on her ใช่ไหมห้วยขวาง and softened her voice. อันนี้นี่ปะใช่ไหมคุณไหม She said, look familiar, ใช่ yeah? ไหมแปลว่า She was like, yeah, we ถ้า need อย่างนั้น She said, we should return, right? คุย He อะไร said, we กัน gotta come back here. Look, even my man was like, so what y'all talking? My man was sitting in the back like, so what y'all talking about? Like, okay, me and old boy are right here, bro. Me and old boy are right here. In the interview they did confessing they tried. They def was messing with each other when one or the other was asleep and one was drunk. Facts, bro. That's her baby. Look, Chris not sleep. I don't think. Look. I don't think Chris means doing anything inappropriate. I think that I get what they were saying. I get what you were saying. Y'all know what they talking about. Them late night creep moments. Like, stop acting like y'all ain't never did that. Like, you know what they talking about. Not trying to go all the way with somebody while they sleep. That's an assault. Like, that's assault. This is what make their love so damn interesting. Look, I'm trying to tell you. Even my man was in the back like, so what you trying to do? He said, look, I was trying to catch on. He said, I tried to catch it, but what the fuck were they talking about? ใช่ไหมคุณไหม อ๋อใช่ This is why I don't believe, and I don't mean no harm, but again, this is why I don't really be believing what they be saying when they say shit, because they clearly be banging around Bangkok. And I don't mean like banging. I mean like that's just that's like a colloquialism we use around here. Banging around just means like hanging around, going out, going around. They really be banging around Bangkok. And they trying to act like they, you know, I'm not going to say they try to act like they don't, but, and I'm certain that they've had moments where they may have fallen out or this, that, and the third, they sulked at each other, they didn't spend as much time, but I just want it to be known that the way that a lot of people were taking what Charlotte was saying yesterday, they was acting like she was saying that her and Fa literally never interact when they're in Thailand and this, that, and the third. And I was like, I don't think it's necessarily as much that, but I'll get into that. I'm gonna end with that. That's next. I'm gonna do that reaction and then that'll be it. But because I gotta edit these out. But yeah, man, this whole situation right here. เพราะมันต้องมีเทิร์นใช่ไหม คุยอะไรกันนะคือพี่พยายามจับนะว่ามันเหมือนไม่มีจุดหมายปลายทางเลยคือเหมือนเป็นภาษาส่วนตัวหรืออะไรไม่รู้เมื่อกี้ Best reactions on YouTube, no doubt. Thank you, I appreciate you. เราคือ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงยาวเลยค่ะแต่ว่านี่มาไม่ใช่เลี้ยวฝั่งนี้ดิถ้างั้นอะเลี้ยวขวาไง รูปขวาใช่ไหม ไม่ใช่ ฮะ ไม่ใช่ Clapping. It's this one. They had to go that way. เลี้ยวซ้าย ตายหาแล้วเหลือขวาโอ้โห เราไปยูเทิร์นกลับมาใหม่ เราตัดสินใจอยู่ผิดเลนนะครับ He said we decided to stay in the wrong lane, see? 1 ชั่วโมง 15 นาที เอาไงดีอ่ะไม่ได้เลยอ่ะทำไมถ้าเมื่อกี้ไม่เข้ามาเลยเนี่ย อาจจะถึงแล้วนะตอนนี้อาจจะถึงแล้ว ขอบคุณนะคะพี่ชาย คู่นี้นี่ไม่ค่อยตีกัน The couple rarely fighting, not fight. Look, the couple rarely fighting. Charlotte said, Fa said not fighting. Charlotte said punch only. คู่นี้นี่ไม่ค่อยตีกัน ไม่ได้ตีกันเลย ต่อยอย่างเดียว She said not fighting. Charlotte says punch only. ใช้ความหมัดมากกว่า And then fight. แล้วป๋าเบิ้มเนี่ยมันได้มาได้ไง See a burn, how you ช่วง got เวลา it? ที่หนูโสภาไง โซภาใช้คำว่าโซภา โสภา He asked me how did she get the name ดิ้ง See a burn แอลกอฮอล์อะไรเงี้ยเวลาหนูเนี่ยหนูชอบเปย์ก็เลยเรียกว่าแบบเสียเบิ่มกับซ้อมมน ข้อมูลคือ she said I like to pay so I can call see a burn. She said with Sorman, yeah, you damn right. She's like, and don't forget my new. ก็เลยเรียกว่าแบบเสียเบิ่มกับซ้อมมน ข้อมูลคือคอยเก็บ Someone is someone who keep getting see a burn money back again fast. เวลาเดี๋ยวเบิ้มเปย์เมียก็คอยเก็บคืนใช่ไหม จริงๆคือพิรมนค่ะไปแฮงเอาท์ Actually, it's Pyramon. เอ She said, look, she said, actually, it's Paramount. He said, like, the wife getting the money back, right? Huh? คืนใช่ไหม จริงๆคือพิรมน But you,คืนหนึ่ง you see they cut that, but look. เมียก็คอยเก็บคืนใช่ไหม จริงๆคือ Hold up. Hey, I know I got time today. I got time today, bruh. My man said, he said, like, a wife getting the money back, right? Charlotte nodded yes, but they cut it. Look. He said right here, he said like a wife getting money, like a wife keep getting it back, right? He's talking about the money, right?
Look, Fa just laughs. Watch Charlotte, y'all. คือใช่ไหม She started to nod. You see it? She started to nod and they cut it. Look. เนี่ยค่อยๆเก็บคืนใช่ไหม We gonna rock it till the wheels fall off. พี่ละมุนค่ะไปแฮงเอาท์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอีกร่างหนึงที่แบบ เป็นไงร่างซ้อน เซ็ก นี่เป็น ซี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย Little bit sexy, something coming like this. Grab head, dance, grab butt. Oh wow, yeah, yeah. We know she be wilding จำ too. ได้หมดเวลา ไม่หมด Not all of กี่ it. โมงเวลาซ้อมมานี่ โอ้ยแบบเดียว Wait, what? สักกี่โมงวันเนี่ยแต่รู้ตัวหมดจำได้ But know yourself can remember after it. She was like, yeah, no, not all of it. Yeah, when she turns into Paramount, she ain't remember สักกี่โม shit. งเวลา What time when Sore ซ้อม come? มานี่ โอ้ยแบบ Wait, only a moment. He's like, he basically was like, how long does it take for Sore to show up? She was like, only a moment. เดียวไม่ได้อยู่ที่เวลา She said, look, Foss said it don't depend on Foss said it does not depend on time. And then Charlotte says, well, it depends on what? She said, what's in the hand is the drink. She said it does not depend on the time. She said it depends on how strong the drink is. คือซ้อมหัวข้ามก็มาได้เหรอ Sore can come early in the evening, right? He's like, Sore don't got no time to come outside. Sore don't got a curfew. Sore mom come out whenever, bruh. She said, whatever's in the cup, whatever's in the hand, bruh. บ่าย That's ก็ too มา funny. ได้ค่ะ In the afternoon can also come. นี่ She เรา said, คุย like, หลาย I เรื่อง get เลยนะ lit. ตรงแยกเนี้ยคุณเจ้าที่ตำรวจแยก She said, I'll get lit whenever. กำลังทำให้ยิงหลอกมิชชั่นเฟลนะครับ เด็กสมัยนี้โตเร็วเนาะ ป๋า Wait, what she say? สมัยนี้โตเร็วเนาะ Kids these days grow up so fast. เฮ้ยน้อง Always sounded old, bruh. She always sounded เฮ้ย old. ติดอะไรวะเนี่ยเปิด หน้าก็ไปละ 5 นาทีแล้วนะ ที่เราติดอยู่ตรงนี้ Right? Are they still at the same light? เกินห้า เกินห้า 10 Over 5? ไม่ถึง15 20หรอก They've been sitting at that light for 15 minutes? ประมาณ Nah. 7 นาที 10 กว่านาที หรือว่า10 More นา than ที 10 ครึ่ง minutes. อีดิเตอร์วัดมาด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยขอเลขบัญชีกันทีหลัง Dang, this how long they sat at that light. That's crazy. 15 minutes? ผ่าน Oh, ไป never mind. 1 ชั่วโมงครึ่งครับ Oh, they losing their time too. That sucks. That shit didn't count, bro. ระวังมอไซค์ลูกนะใจเย็นเรากลับรถ Stay ไม่ not ได้ slow เพราะ motion ฉะนั้น look. เราจะเลี้ยวขวาไปนะครับ อย่าเบียด นี่บีบไม่ให้แต่ด้วยนะ Five's an old soul. She really is, bro. สักอย่างแต่ว่าไม่เน้น You be forgetting 528 because she be talking like she 68. โอ้โหอันนี้โหดมากแผน Bro, ต did อน she นี้เป็ miss นยัง it ไงบ้าง again? เรายูเทิร์นค่ะแล้วก็ตรงยาวเลย ยังไม่ได้ยูเทิร์นเลย ลองฝากผลงานเลยไหมเพราะพี่ว่าน่าจะเฟล Bro, she missed the turn again. ติดตามได้ใน Miss Grand Thailand ทั้ง Facebook แล้วก็ IG ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีซีรีส์ช่วงธันวาแล้วพี่บุ๋มมีผลงานนะคะฝากได้ Yeah, see, they would have a series in December, so this is definitely before they started shooting โล that. กหลังความตาย Wait, there's a movie that has already been shot. World After Death is a คอมเมดี้ comedy. นะเป็นคอมเมดี้ดีนะที่ให้พี่ฝาก It's ไม่เคย good. ให้พี่ฝากเลยพี่อยากให้ฝากบ้างเอาล่ะ ตอนนี้เวลาที่ทั้งคู่ใช้ไปก็คือ 1 ชั่วโมงกับอีก An hour and 40. They only got 15 minutes left. That sucks. ตายแล้ว 45ทีมงานบอกให้เลือกว่าจะยอมแพ้ตรงนี้ They said give up right here or not. หรือจะไปให้ถึง ไม่ยอม เราต้องไปให้ถึงค่ะ ไม่ยอม Gotta go into there. Right, man. You can't give up, bro. I ain't going that far and give it up. ไม่จับ You just gotta, if you break the 2-hour mark, you just gotta พี่ break มานะ it. ได้มันหนึ่งเดี๋ยวอัพมานอนกับน้อง เอ็นไม่ได้ คือถ้าหนูไม่นอนพี่จะนอนเองละอันนี้ เดี๋ยว คือ พี่มานะ ได้มันหนึ่งเดี๋ยวอัพมานอนกับน้อง เอ็นไม่ได้ What? ต่อทีมงานจะไม่จับเวลา Why is going like flickering? I think she's talking about the light right there. กระปิดอย่างเงี้ย อัน เดี๋ นี้ ยว คือ พี่มานะ Later, P, come now. ได้มันหนึ่งเดี๋ยวอัพมานอนกับน้อง Sleep first. And I'm pretty sure Charlotte says เอ็นไม่ได้ in together. Was Fa basically implying that she needed to go take a rest or she needed to go take a nap or go to sleep or something? And Charlotte said, yeah, we can together. Look, I don't know, bro. At this point,
At this CSI bosses at work. Look, at this point, hey Nikki, I'm graduating this year with a BA in history and doing a teaching degree next. Your videos have helped me immensely, and I'm forever grateful. Soraya, congratulations, babe. Congratulations with your BA in history. Keep going, keep pursuing it. How high do you want to go? You want to get your master's, or what's up? You want to keep going? You want to keep going? Bruh. That's what's up. That's awesome. That is so awesome, sweetie. ใช่แต่เราต้อง Wait, what? คือถ้าสองคนหลับมันก็ตลกดี ใครหลับก็ได้แต่ Anyone can sleep, but Shar can't. ใช่แต่เราต้องขับไปต่อนะ Oh, she was like, yo, right, okay, right. Because she's driving. That makes sense. Everybody but Charlotte can sleep. เหยียบเบรกทั้งด้วย ใช่มัน Nah, don't do that. เอาให้พี่ไปช่วยเหยียบไว้ก่อนไหม สลับกันหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร Felt like, hey man, make sure you don't step on that brake. I mean, make sure you step on the brake and not the gas. โมเมนต์ไงโมเมนต์เท่ากับตำรวจจับ พี่ เรา ว่า ให้พี่เต๋าแบบจับ I hope y'all can't hear that, man. They outside my house คือ doing ตอน some นี้ kind เรื่อง of ของปลายทางเนี่ยเรื่อง At ว่า first I was like, what the hell is that แต่ว่า noise? โคตรยำตอนนี้สำคัญนะเป็นความสำคัญที่แซง Bro, this like, I swear, bro, this like DC traffic, New York traffic. You just sitting there on the highway, เริ่ม like, เข้าใจแล้ว but แล้ว this ตอน is นี้ like ประ in the กาศอย่าง city. เป็นทางการไปเลยเนาะวินาทีนี้เราได้ผ่าน2 ชั่วโมงไป 2 hours of really fast. Damn. จะหมดแท่ง She said my lips dry as เติม hell. เติมอีกเติม She said I got to get fresh, so I got to put my lip on. My lip is dipping. แล้วเติมอีกเติม จะหมดแท่ง เติมแล้วเติมอีกเติมจนปากซีดแล้วก็เติมใหม่แล้วก็ซีดใหม่ แห้งรู้จะแห้งไงแทรกไอ้ตรงนี้เราไป เฮ้ยนี่มาขวางอะไรเราเนาะเวลาเรารีบมันจะเกิดเหตุ Bro, การ them ณ์ scoot, bro, them mopeds. I know we getting on people's nerves. The mopeds and motorcycles. ไม่น่าเชื่อ Oh, yo, fuck was like. เอาล่ะไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อเราจะได้ผ่านแยกแล้ว You know what though? All right, for all the noise, cause I can't stand when somebody be in my car acting like that. For all the noise that Fa is making, I can't wait to see what it's like when she behind the wheel and Fa and Charlotte sitting in the passenger seat. I would love to see that. Personally, I would love to see that. And you know Charlotte like the speed. You know Charlotte little speed demon. She was like, hell yeah. นี่เยี่ยมมากเก้าไอ้บ้า Bro, somebody honking. Someone was not โอ้โห pleased. เราได้เห็นฝีเท้าที่แท้จริงของชาร์ลอตแล้วนะฮะ เราเริ่มเลย เอาล่ะเริ่มโหนแล้วกูเข้าใจอีก It's starting to get brutal. โอ้โห She's like, here we go. Oh, Charlotte กูได้เห็น speed. แล้วกูได้เห็น Here go the สัญชา speed. ตญาณนักแข่งในตัวชาร์ลอตแล้วปะ He's like, Charlotte. Look, Charlotte speed. She love it ชา too. ร์ลอตเดอะเรส Look at Fa holding her with both hands. นะครับ My man holding her น้อง like that. มีความตั้งใจนะครับมีความกล้า เห็นแววหนูไม่ And ได้ Charlotte just enjoying that ตา shit. นักแข่งอยู่ในตัวเขาตอนนี้กูเก่งไปหมดแล้ว Little speed racer. จับแน่น พี่อิงลงอุโมงค์ปะ ไม่ลง Wait, what? Oh, that was so weird. She called her P. Ing. I'm not used to that. จับแน่น พี่อิงลงอุโมงค์ P. Ing, did we go down the tunnel? ปะ ไม่ลง ไม่ลง กูไม่ปั่นอะไรแล้วตอนเนี้ยกูบอกทางที่ถูกต้องดีกว่า โอ้โห She whipping though. She whipping though. Yeah, even Charlotte, even if I was impressed with that, she was whipping, bro. Hey, Key Boogie, 4 months strong. Thank you, Key Boogie. I think that's the longest one I've seen so far. 4 months strong. Thank you. Shout out to you, Key Boogie. I appreciate you for being a member. เอาแล้วขึ้นไอ้แล้วนะตอนนี้ป๋าบอกป๋าไม่ทนป๋าบอกไอ้รถ ได้เลย Bruh. Who phone the phone อยู่ lit? ที่ Bruh, ศาล why just be taking random phone ขอบ calls? คุณนะครับเจ้าหน้าที่จราจรที่แยก She probably on the phone with P. Son and P. Dad. เราทำเวลาไปทั้งหมด2 ชั่วโมงกับอีก15 นาทีครับ ก็ถือว่าขอบันทึกชื่อของคุณอิงลอดอยู่ในทำเนียบมิชชั่นเฟลนะครับ Dang, the mission failed. เอา Oh. ไหว้เลยดีกว่า3 ชุดใช่ไหมครับ ก็วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะมาไม่ทันเวลาแต่ว่าเรื่องของบุญวันนี้ได้ครบถ้วนนะ รู้สึกไงบ้างที่วันนี้มาขับรถโดยไม่มี GPS นอกจากความทรมาน He said he got a headache. Look. สนุกดีค่ะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้กลิ่นมาดามฟินยังอยู่เลยนะฮะ ยังอยู่ โอเค ก็ขอบคุณ
ที่มาขับรถให้พี่นั่งแต่ว่าให้มันสุดท้ายดีกว่าให้มันเป็นครั้งสุดท้ายดีกว่า ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสให้มาแก้มือหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวส่งเขาไปเข้าร้านยำ Bro, not him trying to get revenge. แยกย้ายกันตรงนี้ไปบ๊ายบายสวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ Oh, this was so good. This was so good, y'all. This was so good. If someone is shouting while I'm driving, then either that person needs to get out of the vehicle or shut up because I can't drive in that. Bro, I can't either, bro. You about to make, because you making me tweak right now. Like, if you like, every single damn, thing that happens, like, yes, I know I'm a safe driver. People around you are going to drive like how they're going to drive. You know what I'm saying? Like, I can't stand when people react to shit that's going on outside the car, bro. Like, relax. I see them. Just shut up. You finna get in the back. And by the back, it could be the back seat or it could be the trunk. Like, but you finna get in the back. You finna get in the back. People are crazy.